الرحيم الفاتحة إلى حبيبنا وشفينا سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين ثم إلى أرواح مشايخنا لآبائنا وأمهاتنا ولمن هو حق علينا خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام العارف بالله أبو يا سيد محمد علوي المالكي الحسني بأن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم وبركاتهم في الدين والدنيا والآخرة بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي. جاه النبي والآل وصحبه قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، وبسند المتصل إلى المؤلف العالم العلامة المحدث أبو يا سيد محمد علوي المالكي الحسني رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبعلوم مشايخنا وبعلوم سائر الصالحين في الدارين آمين، إلى أن قال: ضرورة ملاحظة النسبة في مقياس الكفر والإيمان، إلى أن قال في كتابه مفاهيم يجب أن تصح. وقد تمسك طوائف من أهل الضلالات بذيل شبهة ظواهر الألفاظ بدون نظر إلى القرائن والمقاصد وبدون نظر إلى الجمع بما لا يؤدي إلى التعارض بين الواردين. القائلين بخلق القرآن تمسكوا بنحو قوله تعالى: إنا جعلناه قرآنا عربيا. والقائلين بالقدر تمسكوا بنحو قوله تعالى: فبما كسبت أيديكم، وبقوله بما كنتم تعملون إلى غير ذلك. والقائلين بالجبر تمسكوا بنحو قوله تعالى: والله خلقكم وما تعملون، وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. وكشف الغطاء عن ذلك أن جميع الأمة غير القدرية على أن أفعال العباد مخلوقة لله تعالى لقوله: والله خلقكم وما تعملون، وقوله: وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. وإن كان يجوز أن يوصف بها العبد على وجه آخر من التعلق يعبر عنه بالاكتساب، كما في قوله تعالى: لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت، وقوله تعالى: فبما كسبت أيديكم، إلى غير ذلك من الآيات المصرحة بإضافة الكسب إلى العبد. وليس من ضرورة تعلق القدرة بالمقدور أن يكون بالاختراع فقط، لأن قدرة الله تعالى في الأزل كانت متعلقة بالعالم قبل اختراعه لوجوده،
وهي عند اختياره متعلقة به بنوع آخر من التعلق. حقيقة نسبة الأفعال للعباد. ومن هذا يظهر أن تعلق القدرة ليس مخصوصا بحصول المقدور بها، وأن وأفعال العباد نسبتها إليهم عن طريق الكسب لا الاختراع، لأن الله تعالى هو المخترع لها والمقدر لها والمريد لها، ولا يرد أنه كيف يريد ما نهى عنه، لأن الأمر يغير الإرادة بدليل أمره جميع الناس بالإيمان ولم يرده من أكثرهم، لقوله تعالى: وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. فنسبة الأفعال إلى العباد من نسبة المسبب إلى السبب أو الواسطة، وهذا لا منافاة فيه، لأن مسبب الأسباب هو الذي خلق الواسطة وخلق فيها معنى الوساطة، ولولا ذلك الذي أودع الله تعالى فيها لم تصلح أن تكون واسطة، سواء كان مما لم يودع العقل كالجماد والأفلاك والمطر والنار، أو كانت عقيدة من ملك أو إنسي أو جني. نعم، الحمد لله، الحمد لله، الشكر لله، الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وجه شكور كحضرة الله yang masih memberikan kita nikmat untuk kembali duduk bersama di rumah, di tempat yang insya Allah penuh dengan barokah. Alhamdulillah, ya, setelah libur lumayan lama majlis ini masih ditakdirkan untuk kita lanjutkan. Mudah-mudahan semangat kita tidak patah. Majlis itu di mana biasa sambung, di mana biasa sambung. Karena yang kita sebut, yang kita bahas, hal-hal yang berkaitan dengan Nabi Muhammad SAW, yang kita kaji syariat Nabi Muhammad SAW, yang mana seperti biasa majlis kita malam ini di tempat ini itu pembacaan kitab Mafahim Yajibu an Tusoha karya Abuya Sayyid Muhammad Alawi Al-Baliki Al-Hasani, yang berjudul Pemahaman-pemahaman yang harus diluruskan. Jadi banyak pemahaman yang memang harus diluruskan, dan sampai hari kiamat nanti tidak bakal habis pemahaman yang harus diluruskan. Jadi jangan kita pikirkan oh, pemahaman sesat ini cuma di tahun 2024 beh. Habis itu insya Allah ada Nabi sendiri yang mengatakan bahwasannya pemahaman sesat, ajaran sesat, akidah sesat akan terus ada sampai nanti hari kiamat, termasuk cobaan kita, ujian kita. Dengan bukti Nabi Muhammad SAW, beliau mengatakan ada kabar gembira dari beliau, tetap akan ada sekelompok dari umatku yang berpegang teguh dengan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, dengan syariat yang diwariskan oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan pemahaman-pemahaman yang masih diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala, itu akan terus ada. Jadi sebagaimana pemahaman yang menyimpang akan terus ada, alhamdulillah pemahaman yang lurus juga akan terus ada. Inilah sirat. Sirat itu perang. Perang antara bainal haq wal batin, tidak akan ada stopnya sampai nanti hari kiamat. Terus peperangan sampai nanti pemimpinnya batin dajjal keluar. Nah, disitulah puncak peperangan antara al-haq wal batin. Jadi jangan heran kalau kita nyewa di HP, di grup, ada lagi pemahaman sesat muncul lagi. Yang kemarin sudah taubat, klarifikasi, muncul lagi nanti setting yang baru. Dajjal sikok betul, habis dajjal sikoknya lagi betul. Itu dajjal jilah. Ini antek-anteknya dajjal semua itu. Habis satu, satu lagi. Satu habis, satu lagi. Sampai nanti dajjal terakhir yang keluar. Dan sampai nanti Nabi Isa yang turun, disitulah peperangan puncaknya antara al-haq wal batil. Cuman tetap, bukan
Allah ketika kita mengetahui bahwasannya al-batil, pemahaman sesat itu akan terus ada sampai hari kiamat, ya sudah, buat apa kita belajar? Buat apa kita hadir? Buat apa kita mendengarkan? Tetap harus untuk menjaga keyakinan kita, menjaga diri kita, menjaga paling tidak orang yang ada di sekitar kita, anak istri kita, keluarga kita, tetangga kita, kerabat, teman, dekat. Itu tugas kita. Jadi tidak usah muluk-muluk. Jangan, bukan tugas aku untuk menari wong sepemulutan ini, misalkan. Jangan mikir itu. Untuk diri kita dulu. Untuk diri kita dulu. Biar tahu mana yang benar, mana yang salah. Nata'allam dina'lam. Nata'allam dina'lam. Kita belajar itu untuk kita tahu. Karena orang yang tahu beda kata Allah dengan orang yang tidak tahu. Hal yastawi alladziina ya'lamuun walladziina la ya'lamuun. Kata Allah, apakah sama orang yang apa? Orang yang mengetahui dengan orang yang tidak mengetahui? Jelas tidak sama. Makanya tidak dijawab sama Allah Subhanahu wa taala. Pakai tanda seru, sebenarnya tidak perlu dijawab. Karena jelas tidak sama. Jadi ketika kita duduk, kita mengetahui, kita mendengar kajian kitab ini, misalkan buat diri kita biar tahu, oh ternyata ini yang benar, oh ini yang harus diyakini, ini yang harus dipahami. Setelah itu istri kita, anak, cucu, semua keluarga kita, dikit-dikit, itu selamatkan. Kita kunar walau bisyik kita murah. Kata Nabi Muhammad SAW, kita harus apa, menyelamatkan diri kita dan keluarga kita. Ku anfusakum wa ahlikum nar. Jaga diri kalian dulu. Anfusakum. Tertibnya diri dulu. Baru wa ahlikum, baru keluarga. Nar dari api neraka jahannam. Jadi sebisa mungkin kita harus lindungi akidah kita. Soalnya ini pemahaman ini berkaitan dengan akidah. Akidah itu kalau sudah menyimpang, na'udzubillah bahaya. Na'udzubillah. Di sini, Buya Syed Muhammad Alawi Maliki di bab ini membahas tentang bahwasannya. Jadi kenapa ada bab ini? Darurah mulahadatin nisbah fi mikyasil kufri wal iman. Pentingnya kita memperhatikan nisbat antara kekafiran dan keimanan. Pentingnya kita, ini tentunya yang dimaksud nisbat al-iman dan kekafiran yang ada di dalam Al-Qur'an. Jadi Allah sebutkan misalkan bahwasanya yang melakukan ini orang-orang yang beriman, sampai mana iman tersebut. Contoh dalam hadis Nabi Muhammad SAW, beliau bersabda, la yu'minu, banyak hadis Nabi, la yu'minu, la yu'minu, tidak beriman, kata Nabi, la yu'minu man la ya'man jarahu bawa jaruhu bawa iqahu. Salah satu contoh hadis, kata Nabi, tidak beriman orang yang tetangganya tidak merasa nyaman dengan dirinya. Artinya dia suka ganggu tetangganya. Tetangganya itu ketika ninggalkan rumah itu khawatir. Kenapa? Ada tetanggaku yang jahat. Nah, itu kata Nabi, berarti orang itu orang yang tidak beriman. Orang yang membuat tetangganya khawatir ketika dirinya berada di luar rumah. Yang membuat tetangganya takut dari gangguan dirinya, maka itu orang, kata Nabi, tidak beriman. Nah, kata Abu, ya tidak beriman ini itu harus kita pahami dulu. Nisbat tidak beriman yang dimaksud oleh Nabi itu bagaimana? Apakah tidak beriman artinya murtad? Nah, itu sebabnya di situ. Jadi dalam memahami Al-Quran dan hadis Nabi besar Muhammad SAW itu tidak boleh sembarangan. Kalau orang cuma tahu arti coba, oh berarti yang ganggu. Ini contoh ini. Kalau orang yang cuma tahu arti,
yang ganggu tetangganya murtad, kata dia. Kenapa bisa begitu? Itu hadisnya dari Nabi. Nah, kan? Menunjukkan apa? Menunjukkan tidak paham nisbat kekafiran dan nisbat nisbat kalimat kufur dan nisbat kalimat iman di dalam Al-Quran dan hadis itu tidak boleh sembarangan dipahami. Tidak boleh. Contoh, di hadis lain, Nabi Muhammad SAW ketika beliau mengatakan kepada perempuan bahwasanya kalian itu termasuk paling banyak penghuni neraka. Perempuan. Dimana ya Rasulullah? Kata mereka, perempuan ini kenapa ya Rasulullah? Kami kok paling banyak penghuni neraka. Karena kalian yakfurnal ashir. Yakfurnal ashir. Yakfurna. Kalian suka mengkufuri. Nah, ashir, apa yang sudah dilakukan oleh suami dari kebaikan. Kalau mungkin tidak paham, oh artinya kafir ini berarti maksudnya. Perempuan kah? Kafir, makanya berarti banyak betina yang murtad, banyak betina yang kafir, sehingga banyak dari mereka yang ada di neraka. Nah, bukan itu maksud hadis Nabi besar Muhammad SAW. La yu'min, bisa contoh. Dalam hadis lain, Nabi Muhammad SAW, dia bersabda, la yadkhulul jannah nammam. Misalkan. Tidak masuk surga orang yang suka adu domba. Tidak masuk surga. Bagaimana? Artinya apa? Yang kekal abadi di neraka itu kan yang musyrik. Berarti namam adu domba seperti isyrak murtad berarti. Ah, itu yang tidak paham. Jadi ada maksud lain, ada nisbat, ada pemahaman lain di dalam Al-Quran dan hadis Nabi Muhammad SAW ketika berkaitan dengan hal-hal yang berkaitan dengan iman dan kafir. Contoh tadi, maksudnya layak, layukmi, tidak beriman, maksudnya tidak sempurna imannya. Tidak sempurna iman orang yang membuat tetangganya khawatir ketika dia tidak ada di rumah. Tidak sempurna, bukan tidak beriman. Ya, kalau kebalikan tidak beriman, apa? Mafhum mukhalafahnya tidak beriman, ya berarti murtad, kan gitu, atau kafir. Bukan itu maksudnya. Tidak masuk surga. Orang yang suka adu domba, ya, maksudnya bukan tidak masuk surga sama sekali. Tidak masuk surga bersama rombongan yang pertama. Tidak masuk surga langsung, tapi disucikan dulu. Ya, dimasukkan ke neraka dulu, baru masuk surga. Misalkan hadis lain, la sholata li jarid dar li jarid masjid illa fil masjid. Ada hadis, tidak ada sholat untuk tetangga orang yang tinggal di samping masjid kecuali di dalam masjid. Oh, berarti tetangga masjid kalau tidak sholat di masjid tidak sah sholatnya. Mana itu hadisnya dari Nabi Muhammad? Tidak, bukan itu. Ay la sholata kamilah, tidak sempurna sholatnya, tidak wajib orang. Hatta walaupun orang tadi di samping masjid rumahnya, tidak wajib dia sholat berjamaah di masjid. Karena hukum sholat berjamaah menurut madhab Imam Syafi'i yang muktamad, sunnah. Walaupun ada qaul yang mengatakan fardu kifayah. Tapi yang muktamad sunnah. Ya sunnah tetap sunnah. Artinya tetangga masjid, sholat di dalam rumah, tetap sah sholatnya. Cuma hadis Nabi tadi, la sholata li jaril masjidi illa fil masjidi. Tidak ada sholat untuk orang yang tetanggaan dengan masjid kecuali di masjid. Ay la sholata kamilah. Maksudnya tidak sempurna sholatnya. Itu anjuran dari Nabi untuk kita melakukan selalu sholat berjamaah, mobil khusus lagi yang tinggal di samping masjid. Jadi harus kita memahami dalam memahami hadis Nabi besar Muhammad SAW itu harus punya apa? Jadi ulama itu punya lab sendiri dalam memahami hadis Nabi. Yang Fagir pernah sampaikan, guru dari guru kami mengarang satu kitab judulnya Kaifa Tashrahul Hadis, tebalnya segini. Tidak berlebihan ini, memang cuma ini. Nih, tebalnya segini. Beliau dosen di Ummul Qura. Masih itu. Hafizahullah, cuma ini tebalnya. Judulnya bagaimana kamu mencarahi hadis Nabi Muhammad.
bagaimana kamu mencarahi, memahami hadis Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu judulnya. Tidak sembarangan, tidak boleh cuma tahu arti langsung gitu pahami hadis Nabi seperti itu, terus kita malu-malu kan udah patokannya hadis itu nggak boleh. Nah di sini di bab ini Abuya akan menyebutkan beberapa kelompok yang penyakitnya seperti itu. Gara-gara satu dua ayat akhirnya dia mempunyai pemahaman yang menyimpang dari ahlus sunnah wal jamaah. Ayat dalil. Dalilnya ayat. Contoh. Khawarij itu kelompok yang keluar dari Imam Ali bin Abi Thalib. Pertama kali itu. Di zaman Imam Ali bin Abi Thalib. Namanya Khawarij. Ya, kenapa datang Khawarij? Karena mereka keluar dari Imam Ali. Keluar dari akidah ahlus sunnah. Keluar dari khilafah. Yang dinamakan Khawarij. Mereka ketika ditanya, kenapa kalian tidak mau mengikuti Imam Ali? Kata, apa kata ayat jawabnya ayat suci Al-Quran. Wa man lam yahkum bima anzalallah. Di surat Al-Ma'idah. Tiga ayat. Allah katakan, wa man lam yahkum bima anzalallah fa'ulaika humul kafirun fasikun zalimun. Tiga ayat. Itu dalil yang dipegang sama Khawarij sampai sekarang sama ISIS Daesh, itulah dalil. Kenapa ISIS ngebom tempat Islam? Itu dalil. Itu bukan muslimin, mereka udah murtad. Kenapa? Wa man lam yahkum. Jadi harus ngambil hukum itu ke kitab Allah, ke Al-Qur'an dan hadis. Kalau tidak mengambil hukum dari Al-Qur'an dan hadis, undang-undang dasar negara misalkan, itu murtad menurut mereka ini. Menurut mereka. Jadi kapan Khawarij itu keluar dari Imam Ali bin Abi Thalib, mereka meninggalkan atau mereka jauh menyimpang dari Ahlus Sunnah wal Jamaah ketika Al-Imam Ali bin Abi Thalib setuju dengan usulan dari pihak seberang, pihak Muawiyah, untuk ada tahkim. Untuk Imam Ali ngirim satu orang, Muawiyah ngirim satu orang. Biar ada pembahasan damai. Begitu. Nah, situ mereka tidak setuju. Khawarij ini. Tidak setuju mereka. Kenapa? Karena Imam Ali berarti sudah fasik, kafir, dolim. Karena tidak mengikuti hukum yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi jangan dianggap remeh, ya? Jangan dianggap enteng. Fatalnya ketika orang salah paham dalam memahami ayat suci Al-Quran atau hadis Nabi besar Muhammad SAW. Sampai berani mengkafirkan Imam Ali bin Abi Thalib. Sampai berani, padahal mereka tabi'in, mereka bukan sahabat. Mereka generasi yang datang setelah sahabat. Mereka tidak melihat Nabi Muhammad, Imam Ali. Kalau kemarin pembahasan tentang biografi Imam Ali. Imam Ali bin Abi Thalib dari kecil sama Nabi. Diasuh sama Nabi Muhammad SAW. Nabi menerima wahyu, beliau termasuk yang pertama kali imam. Beliau tinggal di Baitul Nubuwwah. Bayangkan serumah sama Nabi, kita bayang sampai besar beliau serumah sama Nabi Muhammad SAW. Sampai ketika hijrah ke Madinah, menikah dengan putri Nabi, sampingan sama Nabi rumah. Bukan sembarangan, wah. Ana Madinatul Ainin wa Ali Jubba'uha. Aku kota ilmu pintunya Ali. Manwala Ali faqad walani. Yang cinta sama Ali, cinta sama aku. Yang cinta sama aku, cinta sama Ali. Berarti kebalikan, tak cinta sama Ali, tak cinta sama aku, kata Nabi. Allahumma inni uhibbu aliyan, fa'hibba man ahabba aliyan. Ya Allah, aku cinta Ali, cintai orang yang cinta sama Ali. Oh, kalau hadis, paling banyak hadis dari Nabi tentang keutamaan sahabat itu yang berkaitan dengan Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Tapi orang itu masih berani dikafirkan sama mereka. Bahkan kita sebutkan kemarin di sejarahnya, mereka sampai membunuh Al-Imam Ali bin Abi. Itu nih, salah paham, gagal paham dalam memahami ayat suci Al-Qur'an. Sampai segitu, jadi fatal hukumnya. Jangankan kita, istilahnya, dikafirkan sama ISIS, sama kelompok-kelompok itu. Imam Ali dikafirkan. Begitu. Tadi, salah paham. Mereka dalilnya Al-Qur'an, dalilnya hadis Nabi Muhammad SAW. Tapi gagal paham. Nah, itu
di bab ini Abuya Sayyid Muhammad ingin menyampaikan kepada kita bahwasanya jangan intinya jangan sembarangan memahami ayat suci Al-Qur'an. Jangan sembarangan memahami hadis Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu dipesering dan kita sering sampaikan dan dipeseni terus sama guru kita Abuya Sayyid Ahmad bin Muhammad Alawi Al-Maliki hafizahullah. Bahwasanya ketika ingin mensyarahkan hadis Nabi, baca syarah ulama. Baca dulu syarah ulama. Ibn Hajar coba apa komentar beliau tentang hadis ini. Al-Imam Mulla Ali Qari, Imam Nawawi, misalkan Imam Qurtubi, apa menurut mereka tentang hadis ini. Nah, setelah itu kalau kita punya makna baru, kita mau mengkaitkannya dengan hal yang baru, itu tergantung ilham dari Allah. Tafsir juga begitu, baca dulu tafsir. Kita diajarkan dan kita melihat praktek beliau begitu. Beliau kalau ngajar tafsir, oh, banyak catatannya. Dikumpulkan dari tafsir ini. Kumpulkan sama beliau. Nah, setelah kita baca tafsir ulama, nah, kemungkinan apa kemudian ada makna baru, ada tafsiran baru yang Allah berikan kepada kita, tidak mustahil itu baru kita pakai. Tapi kalau langsung kita memahami Al-Quran dengan pemahaman kita tanpa melihat pemahaman ulama, soalnya kan jauh kita sama ulama. Siapa kita, siapa Ibn Hajar? Siapa kita, siapa Imam An-Nawawi? Siapa kita, siapa Al-Imam As-Suyuti? Mereka adalah pewaris Nabi besar Muhammad SAW yang menjaga syariat Islam dengan pemikirannya, dengan kitabnya, dengan karangannya luar biasa. Jadi jangan langsung boleh baca artian Quran. Baca, biar tahu apa yang kita baca artinya, tapi jangan kita apa mengklaim misalkan oh berarti ini orang ini murtad. Kenapa ayatnya seperti ini? Ayat itu. Jangan dipraktekkan ke orang lain. Gitu, paham ya? Jadi boleh kita baca, boleh kita tahu artinya, tapi jangan kita dengan tahu arti menyerang orang lain. Karena kita tahu artinya. Cuman gara-gara kita tahu artinya, kita klaim orang itu murtad. Kenapa? Ini ayatnya. Ah, itu salah. Tapi kalau tahu artinya, bagus. Ya. Biar bisa tadabbur, biar bisa tafahum, biar bisa tambah nikmat ketika kita baca Al-Quranul Karim. Tapi ke orang lainnya. Dan ini memang yang diajarkan oleh para masyayikh sufiyah. Ini ada kaitannya dengan as-sufiyah masyayikh. Imam Ghazali, Imam Ibn Athaillah, Ibn Abdullah Haddad, semua. Ketika mereka menyebutkan satu masalah, misalkan yang cah ini berarti wong itu cah ini. Itu bukan untuk kita nilai orang lain. Bukan untuk kita nilai orang lain. Oh yang melakukan ini berarti orang itu seperti ini. Tidak. Itu untuk diri kita. Tapi ketika kita menilai orang lain, itu harus lebih kita depankan husnuzon. Harus depankan husnuzon, berbaik sangka. Tidak boleh meninggalkan sholat. Kalau sudah azan, yang harus dilakukan pertama kali sholat. Tidak boleh mundur-mundur sholat. Tidak boleh kita lihat orang lain mundur-mundur sholat, kita kato-katoi. Tidak boleh. Tidak boleh. Kita harus berbaik sangka. Oh, mungkin dia ada uzur. Mungkin dia ada hajat, mungkin dia udah sholat di rumahnya, oh harus sholat di masjid, sunnah begini-begini kita sholat di masjid, orang yang tidak sholat di masjid kita hina, kita anggap dia remeh, main fak berarti tidak manfaat sholat kita di masjid, karena kita anggap diri kita lebih afdol, mungkin dia sakit, mungkin dia ini mungkin, nah ketika ke orang lain kita harus depankan husnudzon berbaik sangka, tapi kalau untuk diri kita jangan baik sangka. Kalau kita sama diri kita berbaik sangka dan sama orang lain kita buruk sangka, jadilah iblis dan itu. Iblis atau al-jin asy-syayatin itu baik sangka dengan diri mereka. Makanya anak-anak khalaqtani min na wa khalaqtahu min tin. Tapi harus pada diri kita kita buruk sangka. Hawa nafsu kita ini harus kita buruk sangka itu terus. Ada apa kok cah ini? Apa? Apa? Curiga terus harus sama diri kita, sama hawa nafsu kita, sama pribadi kita. Kita harus curiga terus. Kenapa kau ini?
Kenapa kau ini? Oh, dia. Oh, pengen dipuji. Oh, pengen di ini. Oh, itu harus terus diri kita. Tapi sama orang lain, ada orang lain sedekah depan uang. Jangan, oh itu sombong. Depan uang dia sedekah. Tidak, jangan. Kita harus husnudzon. Jadi tidak boleh menilai orang lain. Tidak perlu. Apa yang kita baca, apa yang diajari oleh para guru itu untuk diri kita. Kalau untuk orang lain, kaidahnya sama. Harus di depan ke husnudzon. Berbaik sangka. Imam Ja'far bin Muhammad al-Baqir radhiyallahu ta'ala anhuma mengatakan, berbaik sangkalah kepada saudaramu. Cari sampai 70 alasan. Kita sholat di masjid, kawan kita udah sholat di masjid. Harus kita berbaik sangka. Mungkin dia sakit, mungkin dia udah hajat, mungkin dia capek, mungkin dia... Sampai 70 alasan. Jangan sampai berburuk sangka. Sudah 70, misalkan, umpama kata beliau, sudah 70 alasan, masih tidak mungkin untuk kita berbaik sangka, 70 alasan jauh semua dari dirinya, maka salahkanlah dirimu, jangan salahkan diri. Tetap ujung-ujungnya harus kita yang sah. Itu baru jadi seperti beliau. Jadi bukan dengar hadis dua hadis langsung oleh mana nih yang bisa dibabit ke hadis ini, mana itu salah. Jadi ketika kita mendengar nasihat, bagaimana biar kita manfaat ketika mendengar nasihat? Harus omongan tadi kita tujukan untuk diri kita. Ini untuk aku. Ini untuk aku. Ini untuk aku. Jangan kalau kita dengar nasihat, oh ini untuk fulan ini. Ustaz lagi nasihat, oh ini untuk dia ini. Oh dia galak cari ini. Di pikiran kita tuh, ini untuk dia, oh ini. Katik untuk dia akhirnya. Nggak mau ngasuh dirinya pada yang baik. Nah, untuk kita, amin. Nah, jadi memang apa namanya pemahaman yang jauh dari akidah ahlus sunnah wal jamaah, selain apa namanya gagal paham tadi, memang mereka tidak ditarbiyah, tidak ada suluk dalam hati tarbiyah daripada guru masyayikh. Mereka cuman ta'lim al-kutub, sedangkan tugas Nabi bukan ta'lim tapi tazkiyah. Dua, Rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi yuzakihim wa yatlu alaihim ayatihi wa yuzakihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmah. Di surat Baqarah, ketika Nabi Ibrahim habis bangun Ka'bah sama Ismail, minta sama Allah, ya Allah utus untuk mereka satu rasul yang yatlu, membacakan ayatmu, mengajarkan mereka ayatmu, wizakihim, dan mensucikan mereka. Ini tidak boleh dipisah. Ta'lim utazkiyah. Ta'limul kutub, belajar dari dasar, misalkan. Dari ilmu alat, ilmu hadis, ilmu tafsir, ilmu fikih, itu ta'lim. Tazkiyah, nah, jangan kosong. Nah, mereka ini kosong di tazkiyah. Makanya begitu. Ilmunya membakar dirinya, karena ulama mengatakan al ilmu har, ilmu itu panas, ilmu itu panas. Jadi wong yang cuma belajar ilmu tanpa tazkiyah, tanpa suluh, tanpa ditarbiyah oleh guru-gurunya, itu akhirnya membakar dirinya dan membakar wong lain ilmu tadi. Na'udzubillah min dzalik, seperti iblis akhirnya kan. Iblis alim, pintar iblis, paling pintarnya makhluk iblis. Tapi iblis kosong dari tazkiyah, pensucian hati, ilmu tasawuf, ilmu akhlak, ilmu adab. Nah ini yang kosong juga dari kelompok-kelompok yang menyimpang dari ahlu sunnah wal jamaah. Mereka tidak belajar itu. Bahkan mereka menyesatkan orang yang belajar ilmu tersebut. Na'udzubillah min dzalik. Jadi termasuk daripada Abu Yasir Muhammad Alawi Al-Maliki mengatakan, termasuk daripada orang yang sesat gara-gara gagal paham tadi dari ayat suci Al-Quran adalah kelompok. Pertama, dia sebutkan Al-Qa'ilin bi-khalqil Quran. Kelompok yang mengatakan Quran itu makhluk. Quran itu makhluk. Ini kelompok dipimpin oleh Mu'tazilah. Mu'tazilah. Mu'tazilah itu sama. Arti Mu'tazilah adalah orang yang menyimpang. I'tazal. I'tazala ya'tazilu. I'tizal. Uzlah.
menyendiri, menyimpang. Nah, cuman Mu'tazilah ini jelek artinya. Dia ini menyimpang dari jalan Ahlu Sunnah wal Jamaah. Di zaman Al-Imam Ahmad bin Hanbal, ini pemahaman lagi apa lagi viral-viral. Makin bahaya ketika khalifah makmun terkena fitnah pemahaman sesat tersebut. Jadi kalau sudah pemahaman sesat masuk ke pemerintah, itu musibah dua kali. Kalau pemahaman sesat masuk ke dalam pemerintah, ke penegak hukum, itu bahaya. Di zaman Khalifah Ma'mun, ada satu orang yang bernama Ahmad bin Abi Dawud. Dia inilah pemimpin Mu'tazilah yang merasuki Khalifah Ma'mun. Bahwasannya Al-Quran itu adalah makhluk. Padahal Al-Quran itu kalamullah. Kalamnya Allah. Artinya termasuk dari sifat Allah. Tidak mungkin sifat Allah makhluk. Kalau zat Allah Al-Khaliq Qadim, makhluk itu apa? Makhluk itu ada awalnya berarti. Itu makhluk. Makhluk itu diciptakan. Kita ini makhluk yang diciptakan. Makhluk itu isim maf'ul. Jadi fi'il madhi khalaqa yakhluqu. Khalaq yakhliqu. Afwan, bukan yakhluqu. Yakhliqu. Yakhluqu, yakhluqu. Ya, yakhluqu. Kalau yakhliqu beda lagi artinya. Rusak, buruk artinya. Yakhluqu khalaqa yakhluqu, menciptakan. Fahuwa khaliqun isim fa'ilnya. Beliau dia zat yang menciptakan. Wa nahnu makhluqun, kita makhluk yang diciptakan oleh Allah. Kalau sifat Allah dikatakan makhluk, berarti sifat Allah 20 itu ada yang tidak qadim. Artinya ada awalnya dan mustahil. Karena zat Allah Al-Khaliq Qadim, tidak ada awalnya, batin tidak ada akhirnya, begitu juga pasti semua sifat 20 itu qadim. Tidak ada awal, tidak ada akhir. Kalamullah, Allah berbicara. Wa kallamallahu Musa taklima. Jangan kita bayangkan ketika Allah berbicara dengan Nabi Musa, itu seperti kita yang lagi berbicara sekarang ini. Ada awalnya, ada akhirnya. Ketika diam, oh selesai ngomong. Ketika mulai ngomong, oh mulai ngomong. Dah, bukan seperti itu. Ketika Allah mengajak Nabi Musa berbicara, bagaimana caranya? Ulama cuma sampai bisa menjelaskan, dibuka hijab Musa sehingga beliau mendengar kalamullah. Cuman udah tidak bisa lagi kita pikirkan. Kenapa? Karena ini sudah urusannya dengan sifat Allah. Kata Nabi dalam hadis, tafakkaru fi khalqillah wa la tatafakkaru fi dhatillah. Kalian mau tafakkur, mau pintar-pintaran di ciptaan Allah, silakan. Tapi di zat Allah, yang berkaitan dengan zat Allah, sifat-sifat Allah, itu tidak boleh kita pintar-pintaran di situ. Stop harus. Bagaimana Allah mengajak Nabi Musa berbicara? Wallahu a'lam bissawab. Pokoknya yang harus kita yakini karena di Al-Qur'an Nabi Musa pernah diajak bicara oleh Allah. Bagaimana? Allah. Apakah dah udah apakah dah enggak usah di soalnya udah salah. Soalnya sudah salah. Ulama hanya sebatas bisa menjelaskan, pokoknya kata ulama dibukakan hijab sehingga Musa mendengar kalamullah al-qadim. Sudah gitu. Nabi Muhammad melihat Allah Subhanahu wa taala bagaimana? Apakah seperti kita ketika saling pandang? Tidak. Tidak ada sudut arah, ada yang depan, ada yang belakang. Tidak, bukan seperti itu. Bagaimana? Wallahu a'lam bissawab. Jadi kalamullah sifatnya Allah, sifat Allah. Allah itu mutakallim, bikalamin qadim. Itu tidak boleh disifatkan dengan makhluk. Okay, pemahaman sesat dari Mu'tazilah, mereka mengatakan Al-Quran makhluk. Al-Quran kan kalamullah.
Kata mereka, Al-Quran makhluk. Berarti mereka berkeyakinan salah satu sifat Allah itu tidak qadim, makhluk. Itu pemahaman dimasukkan ke khalifah, dan khalifah akhirnya maksa semuanya untuk mengikuti pemahaman tersebut. Disitulah mihnah Al-Imam Ahmad bin Hanbal, cobaan dari Allah untuk beliau. Sebagian ulama ada yang sampai yang kabur. Imam Bukhari keluar dari Baghdad. Ah, kata dia. Imam Bukhari dari Baghdad. Fitnah-fitnah keluar dari Baghdad. Imam Syafi'i juga begitu. Tidak masuk Baghdad. Bahkan diriwayatkan ada salah satu imam. Qil. Ada yang mengatakan Imam Syafi'i. Ada yang mengatakan Imam Bukhari. Ada yang mengatakan orang lain. Ketika ditanya Al-Quran. Jadi setiap ulama dipanggil sama khalifah ini. Ditanya. Apa pendapatmu tentang Al-Quran? Kalau jawab Al-Quran sifat Allah qadim, bukan makhluk, penjara langsung. Imam-imam, sebagian cerita ini disebutkan ke Imam Syafi'i, ada yang mengatakan Bukhari, ada yang mengatakan orang lain. Ketika ditanya, apa pendapatmu tentang Al-Quran? Jawab Imam Syafi'i. Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur, empat ini makhluk. Tapi yang dimaksud tangan beliau, empat ini makhluk. Cerdas, jadi selamat. Tapi ada yang mengatakan itu Bukhari, ada yang mengatakan ulama lain. Al-Quran, Taurat, Zabur, Injil, empat ini wahai khalifah makhluk. Ya sudah, ini sama kita berarti saya. Padahal maksudnya ini jari ini makhluk. Imam Ahmad tidak. Beliau tetap. Nah, jadi ini juga contoh buat kita ketika kita melihat macam banyak ulama. Tidak semua harus ulama seperti Ahmad bin Hanbal. Tidak semua ulama harus seperti imam tadi yang mengatakan pakai jari. Nah. Oke ya, ikhtilaf ummati rahmah, kata Nabi Muhammad. Ini salah satu bentuk rahmatnya. Kalau umpama seperti Ahmad bin Hanbal semua, saya ulama sekarang berarti. Nah, keras kalau. Nah, berpegang teguh dengan pendapat tanpa ada hilah, tanpa ada cari jalan yang selamat. Nah. Jadi semua ada jalannya. Kalau kita baca apa namanya biografi Imam Ahmad bin Hanbal, khusus di zaman ketika ini, mihnah ini, itu macam-macam ulama. Ada yang seperti Imam Ahmad bin Hanbal, beliau tidak mengatakan, debat berkali-kali. Ketika debat kalah terus mereka itu, ya, cuma karena gengsi ketika kalah udah makin jadi akhirnya dipenjara Imam Ahmad. Tapi Imam Ahmad Al-Quran bukan makhluk. Al-Quran kalamullah al-qadim. Al-Quran sifat Allah. Supaya lebih jelas, ulama mengatakan Al-Quran yang bentuk huruf ini nih, yang tertulis di kitab atau di mushaf yang kita baca ada lafadznya alif lam mim, ada suaranya, itu makhluk, itu makhluk, itu kalamullah al-lafzi, kalamullah al-lafzi, ucapan Allah yang berbentuk lafaz itu makhluk. Tapi di balik lafaz itu ada kalamullah an-nafsi. Kalamullah an-nafsi itulah yang qadim, yang didengar oleh Nabi Musa alaihissalam. Bagaimana kita ini boleh dijelaskan hanya ketika lagi di bab taklim kalau untuk ke orang lain tidak boleh dijelaskan ini. Jadi kalau ada orang nanya, Pak Busro, Quran itu makhluk apa bukan? Bukan. Jangan pakai dijelas-jelas ke saya ini, bingung. Iya. Kalau ada, bagaimana? Alhasil, Quran makhluk bukan? Bukan makhluk, selesai. Cuma kalau pengen lebih terperinci, pengen lebih detail, seperti yang dijelaskan oleh ulama akidah, ulama ahli kalam, bahwasannya Al-Quran itu dibagi dua. Ada kalamullah, ada dua. Ada al-lafzi, ada al-nafsi. Al-lafzi yang berbentuk, yang bentuk kitab. Ya, lafzi ada hurufnya, Taurat, Zabur, Injil. Bisa dilihat dengan mata. Bisa diungkapkan dengan suara kita. Itu makhluk. Tapi di balik kalam lafzi itu, ada kalam nafsi. Kalam nafsi itulah yang qadim, yang didengar oleh Nabi Musa, yang kita tidak tahu bagaimana caranya. Ulama mendekatkan atau mengibaratkan supaya kita lebih gampang dalam memahaminya, kita lebih kata ulama. Ketika kita diam, kadang diri kita ini ngomong. Atau sebelum kita ngomong, kadang udah terekam
di otak kita, kita mau ngomong apa. Nah, itu yang terekam, itu seperti kalam nafsi. Yang terucap, itu kalam lafzi. Kurang lebih. Ya, tapi Allah tidak sama dengan kita. Kurang lebih. Supaya kita tidak bingung, cak mana mayangkannya. Kata ulama seperti itu. Innal kalam lafil fu'ad. Wa innama ju'ilal lisan alal kalam al fu'adi dalila. Ada syairnya itu. Kalam itu yang ada di dalam diri kita. Hati kita. Itu omongan. Dalilnya ketika dikeluarkan dari mulut. Nah, jadi seperti itu. Ketika kita sebelum ngomong, kadang udah terpikirkan, ngomong apa. Ketemu uang tadi, nggak nanya apa, nggak nanya masalah ini. Nah, itu di otak kita udah ada settingannya dulu, baru ngomong. Seperti itu kurang lebih. Nah, mereka tidak. Mereka ini pokoknya, ini dengan dalil tadi, tamassaku binah inna ja'allahu Qur'anan Arabiyyah. Kata Allah, kami ja'alna, jadikan. Artinya kami jadikan, kami ciptakan Quran Arabiyah. Berbahasa Arab. Oh, berarti makhluk, kata mereka itu. Jadi dalil mereka juga dari Al-Quran. Cuma salah paham. Berarti makhluk. Dari Al-Quran soalnya. Allah katakan, kami jadikan Quran itu bahasa Arab. Berarti ja'alna. Ja'alna ikhalakna. Kami jadikan, kami ciptakan. Sudah selesai, kata mereka. Padahal bukan itu yang dimaksud oleh Allah. Maksudnya yang lafzi tadi. Kemudian, termasuk yang sesat dengan ayat Al-Quran. Afwan, bukan sesat dari Al-Quran. Sesat dalam memahami ayat suci Al-Quran. Al-Qa'idin bil-Qadar. Ada orang, kelompok yang bernama Qadariyah. Qadariyah ini tidak percaya dengan Qadar. Jadi bukan artinya Qadariyah, mereka percaya dengan Qadar. Tidak, kebalikan. Jadi firqah, kelompok sesat, termasuk dari kelompok Mu'tazilah ini. Ya. Jadi Mu'tazilah itu besar. Mu'tazilah itu besar Mu'tazilah dulu. Abul Hasan Ash'ari itu 40 tahun jadi Mu'tazilah. Kan, karena bapak tirinya pemimpin gembongnya Mu'tazili. Jadi kelompok ini mengatakan bahwasannya tidak ada namanya Qadar. Takdir itu tidak hati. Kita malam ini berkumpul di sini bukan qadar dari Allah, bukan takdir dari Allah. Ya memang Anas mobil dari Palembang jalan, kamu naik motor datang dari rumah kan? Kita yang ngumpul di sini. Usaha kita, kerja kita, kaki kita yang gerak, bukan takdir Allah. Itu ada kelompok sesat. Sesat kelompok ini, ya. Dalilnya, فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ. Kata Allah, kalian akan mendapatkan apa yang kalian lakukan. Ya sudah, berarti kan kita lakukan. Tidak kati urusan sama qadar Allah, saya begitu. بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. Allah tahu dengan apa yang kalian lakukan. Nah, jadi mereka itu cuma membaca atau cuma paham ayat-ayat yang seakan-akan memang Allah mengatakan di ayat tersebut, bahwasannya apa yang kita lakukan itu dari kita. Itu, tapi mereka luput dari ayat-ayat yang lain. Itu Qadariyah. Kemudian Al-Jabariyah, ada kelompok berikutnya, kelompok sesat juga, Al-Jabariyah. Jabariyah ini kebalik Qadariyah. Kita ini tidak la haula wala quwata illa billah istilahnya. Aku ke sini itu Allah kan. Bukan aku yang gerak, bukan aku yang jalan, tapi Allah. Baik, kalau pas majlis. Besok tidak bangun salat subuh. Allah yang tidak bangun. Itu coba dia. Pas ke majlis, bagus. Pas dipraktikkan ke salat, jelek. Aku tidak salat subuh, Allah yang tidak jabar. Jabar itu artinya udah ditetapkan. Itu jabar. Atau dipaksa. Udah dikontrol. Bukan kita yang memegang kontrolnya, tapi mujbir. Ada wali mujbir. Ya kan, istilah bab nikah, ada wali mujbir. Bapak kandung atau kakek kandung. Wali yang memaksa. Bahwasanya perempuan ini, kalau dia masih perawan, boleh nikah, aku nikahkan dengan fulan. Itu perempuan tadi nolak, 1000 nolak, bapak kandung masih tetap berhak menikahkannya. Karena dia wali mujbir. Wali yang berhak memaksa untuk menikahkan anaknya atau cucunya ke satu laki-laki, tentunya dengan syarat-syaratnya begitu. Nah, jadi itu Jabariyah pendapat begitu. Sudah katanya.
Kita ini seperti seperti orang yang diikat kemudian dilempar ke laut, melok yang ombak laut itu sesat. Dari mana pemahaman ini muncul? Dari pemahaman sesat ketika memahami ayat Al-Quran. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah yang menciptakan kalian dan Allah yang menciptakan apa yang kalian lakukan. Itu. Jadi Allah menciptakan kita dan apa yang kita lakukan itu ciptaan Allah. Artinya besok tak salat subuh itu Allah. Memang itulah ciptaan Allah. Aku bisa apa? Aku tak belajar. Allah yang menghendaki aku tak belajar. Ah, itu. Ayat lain, wa ma ramaita id ramaita walakin Allah harama. Ketika kamu melempar, wahai Muhammad, bukan kamu yang melempar, tapi Allah yang melempar. Tapi kalau ayat ini digabungkan dengan ayat di atas, itulah akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Qadariyah, lupa dengan ayat yang barusan. Allah yang menciptakan kalian dan apa yang kalian lakukan. Wa ma ramaita id ramaita walakin Allah harama. Ketika kamu melempar musuh dengan tombak, dengan panah, bukan kamu yang melempar, tapi Allah yang melempar. Lupa qadariyah, kelompok yang mengatakan tidak ada qadar. Jadi, bahwasannya apa yang kita lakukan itu inisiatif kita, keinginan kita mutlak. Tidak ada urusannya dengan qadar Allah. Mereka tidak paham atau lupa, luput dari mereka ayat ini. Bahwasannya apa yang kita lakukan, ciptaan Allah. Mereka jabariyah, lupa dengan ayat dia di atas. Bahwasanya Allah mengatakan, "Fabima kasabat aydikum." Kalian itu nanti akan dihisap dengan apa yang kalian lakukan. Allah kasih kita pilihan. Oke, kalau digabung muncullah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Oke, ulama mengatakan baina fardhin wa damin labanan khalisan sa'iran lisyaribin. Akidah Ahlus Sunnah itu seperti fardh. Fardh itu maaf kotoran binatang, wadami dan darah binatang. Di antara kotoran dan darah ini ada urat, ada tempat saluran susu yang sangat murni, enak untuk diminum. Itulah akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Yang samping-samping ini seperti kotoran atau seperti darah, busuk dan najis, semuanya tidak bagus. Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah semua kita pakai. Berarti qadariyah tidak memahami ayat jabariyah. Kelompok yang mengatakan bahwasanya tidak ada urusan dengan qadar Allah apa yang kita lakukan, mereka tidak paham ayat kelompok berikutnya atau kelompok sebelah Jabariyah yang mengatakan kita yang diciptakan Allah, semua yang diciptakan kita dan apa yang kita lakukan adalah Allah. Jabariyah tidak memahami ayat Qadariyah. Ahlus Sunnah lah yang memahami semuanya. Ahlus Sunnah wal Jamaah mereka lah yang merangkum semua ayat itu dan mereka paham bahwasanya apa yang kita lakukan betul itu murni, afwan, betul itu dari apa yang kita inginkan, apa namanya, kasbuna. Ketika kita sholat, kita nak sholat, tapi tetap itu semua ada kaitannya dengan qadar Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi kata, ini masalah ini sampai ada kalangan kita. Ya? Al-Imam Al-Syahid Muhammad Said Ramadan Al-Buti, dia punya satu karangan kitab, Al-insan musayyar am mukhayyar, itu judulnya. Manusia itu musayyar. Musayyar itu dikontrol oleh Allah jabariyah am mukhayyar, atau dia punya pilihan sehingga dia yang memegang kontrolnya. Jadi musayyar berarti kelompok jabariyah, mukhayyar berarti kelompok qadariyah. Nah, mana yang betul? Manusia itu seperti itu sampai ada karangan satu kitab. Intinya bahwasanya apa yang kita lakukan itu Allah kasih. Allah kasih kita ikhtiar. Allah kasih kita untuk memilih. Ketika kita memilih itu murni hasil dari pilihan kita, tapi tetap ujung-ujungnya ada kaitan dengan qadar Allah Subhanahu wa taala. I'malu fa kullun muyassarun lima khuliqalah. Kata Nabi beramal. Tapi jangan ketika kamu beramal kamu PD yakin ini gawe aku. Aku majlis karena aku rajin. Aku sedekah karena aku ingin dermawan. Aku rajin ibadah, aku sering ke masjid karena aku rajin. Aida. Karena kata Nabi, iman. Tapi, fakullun. Kan, tapi yakinilah kata Nabi, setiap orang itu akan gampang. Digampangkan untuk beramal, untuk apa dia diciptakan.
Kalau dia diciptakan sama Allah sa'id, orang bahagia, dia akan gampang beramal amal baik. Kalau dia syaqi, diciptakan sama Allah Subhanahu wa taala sudah syaqi, artinya mencelaka naudzubillah, maka dia akan gampang untuk beramal jelek, maksiat, susah untuk amal baik. Itu akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Susu seperti susu, kata Nabi, kata Allah Subhanahu wa taala, antara kotoran dan antara darah ada susu. Sa'id, sa'id itu enak disyaribin untuk yang meminumnya. Itulah pemahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mudah-mudahan kita dikumpulkan oleh Allah bersama as-su'ada, orang-orang yang bahagia, daripada masyayikhuna, daripada guru-guru kita, keluarga kita, ajdaduna, tasil sampai ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin, sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah. بأننا ترى